Anders Rosing, 90-ersuit qaqereerlugit suli peqqissorsuullutit inuuvutit. Meeraaninnik aallartittuugutta, tassa Maniitsormiuuvutit? Maniitsormiuissuunga. Maniitsumi inunngorsimagama. Taamanikkut Maniitsup avannaatungaa inga illoqanngikkallarmat Kangerlualaap ungataata 1909-mi aatakkut illuliorsimapput. Taava inertinnagu uanga inuusimavunga Maniitsup tassani qitinnguani. Qallunaajugaluakkunni pilerpaat Søren Møllerikkut. Tassa Aqissiaagaluup aatarsua. Taakkunani inuusimavunga. Taava suli kuisinngitsunga illussaminnut isertersimammata. 18-i septembari oqaluffimmut, oqaluffitoqqamut kuisigiartorsimavaanga umiatsiaat. Kangerluala ulittarami pavungarujussuaq. Kisianni pavunarujussuaq ingerlasinnaagami umiatsiaamik kuisigiartorsimavaanga. Taama oqartarpunga. Umiatsiaamik kuisigiartorneqarsimagama pisinnaatillunga imaanut ikiuassaanga. Tassa qatanngutigiinni arfinilinnik angajullersaavutit, tassa meeraanerit qanoq eqqaamasaqarfigiviuk? Taamanikkut allaasupilorujussuuvoq meeraanerput. Tassa piniartuinnannguani perorsarsimavugut. Taamanikkut suna tamaat immatsinnut nunatsinnillu pissarsiariniartarparput. Qisussat ikummatissat aammalu nerisassagut annerpaamik ammassat panertillugit neriniartarpagut. Aasami silagitsillugu issorsuarnik tikiussuujuartarpagut. Tassa ukiut pissaanik nunatta immattalu pissarititaanik taamanikkut pissaqarpugut. Tassa piniartussatut perorsagaavit aalisartussatullu? Tassami perorsagaavunga. Taamaattoq 1920-kkut aallartilaarnerani 21-miunnguatsiarpoq Sisimiut palasiata Frederiksennersuup umiatsiaamik upernaakkut kujammukarluni aqqusaartuusarami nuuliarluni. Tassa illoqarfiit nunaqarfiillu aqqusaartorlugit. Maniitsup periarami anninngungajalersugut kalerrippaatigut misilissalluta. Tassa taamanikkut toqqarpaanga seminariamut aallartussatut. Kisianni angajoqqaama itigartikkamikku. Tassami isumalluutigigaminnga piniartussatut sungiusalereernikuugama. Taava taamanikkut piniartunik pingaartupilorujussuaq. Qangamita tassami siullerpaamik qajartaarpit? Arfineq-pingasunik ukioqarlunga qajartaarpunga. Tassa ataatama qajaa atortalereerlugu. Tassa qajartaarama paarataaqattaarneq immaqa tualaaqattaartarpara. Tassa makittarissigama naakkiaqattaarneq ilinnialerpara. Tassa naakkiaqattaarlunga taamaalillunga tamanut tamaanga saataaqattaarlunga ilinniaqqaareerakku aatsaat tassa qajartulivilerama apersortikkaluttualerama kinngusaqattaarneq ilinnialerpara. Qanga puiseqqaarpit, eqqaamaviuk? 10-nik ukioqarlunga puiseqqaarpunga. Natsinnguaq pisarara. Tassa tamatuma kingorna puiserpassuusimassapput. Tassa pinialerama puiserpassuit pisaraakka. Ilaqaalugu naqal. Ingammik niisarpassuit aamma. Pisaqarluartaqaanga. Pisassama ornittaraminnga. Aap. Illit orninnguarnagit taakku ornittarpaatit. Uanga qinaarisarakkimmi aamma. Aap. Taava tassa imaat, siusissukkut aamma pilersuilersimanerarputit. Qanoruna pisoqarami? Tassa imaat ataataga isaajarmat taamanikkut. Tassa taamanili perulerattali uilerpugut asimut aallaartuarluta pissarsiorluta ukiussamut peqqumaatissatsinnik. Tassa peroriartorneq utoqqarsuanngornerput tikillugu tassa taamaaliortuarpugut ukiut pissaanik. Tassa makku inoqatigut taamaagunnaaraluartut suli ukiut attapparput aasaq taamaalillugu pissarsiorfigalugu. Tassa suli nulianinnak ataatat isaajarmat tassa qatanngutitit ilaquttatillu pilersortariaqalersimavatit. Tassa ataatakkut erliginnissutaa aallarnissannut isumalluutigigaminnga kisima taamaammata pakatsisissimannginnakkit nuannaarutigisarpara. Tassa peqqissimineq ajorputit seminariamut atuariartorsimannginnavit. Immaqa aallarsimagaluaruma Aqqusinermi sanerluussagaluarpunga. Tassa illu isersimaffigisarput, illit aamma nammineq sanaarineqarpat manna. Taamaappoq. Siullermik aatakkukkunni peroriartorpugut Ujuan Rosingikkunni. Tassa inunngasoq kinguaarsui. Peter Frederik Rosing. Taakku kinguaarsuani aatagigakkut taanna Ujuan. Piniartorsuunikorsuaq Nappaja. Piniartorsuaq taanna. Tassani peroriartorpugut. Taavalu 1930-kkut aallartilermata, qatanngutikka peroriartulermata ataatama oqarfigaanga: Aatakkut qoqianngusalissapput, uagut illut taarniaannartariaqalerpugut. Tassuuna aatakkut qulaat tungaatigut uanga nammineq aamma sanaappakka taamanikkut suli nuliaqarnanga. 1930-mi inerlugulu katippugut piniartorsuup pania nulissiullugu. Kisianni ukiut arfinilinnaat aapparalugu tassa pingajussaaneq ernigaluarluni toqussutiga. Tassa marluk pingajussaaneq ernigaluarluni. Suu, toqussutiga. Taavalu aamma ataatakkunniilluta meeqqagut perulermata taamanikkut utoqqaat ataqqisapilorujussuugaa. Tassa qoqianngusalissammata nuliara pilerpara illutaartariaqalerpugut. 46-mi kanuuna illutaarpugut. Taavalu. Tassa aamma illit nammineq sanaat? Aamma nammineq sanaaq. Taamanikkut tupinnaqaaq qasusuissimassusera. KGH-mik quassuttumik ataatsimilluni pisinngilanga. Qissiarsuit qisut tamakku qissiarisartakkat tikiullugit pilattortorlugit quassuttuuliaralugit tassa illumut atorpakka. Ataatsimilluni KGH-mik pisinngilanga. Una illu isersimaffigisarput massakkut tassa illu pingajussaat. Pingajussaat tassa 54-imi sanavara. Tassa kisima sanagakku. Tassa 56-imi februaarip 11-ni iserterfigaarput. Taamani. Arlaatigut sanasutut ilinniarsimagavit imaluunniit assingusumik? Naamerluinnaqqissaaq. Tassa illuliortut isigiinnartarpakka. Taamaalillunga illup sananissaa ilikkarpara. Ilinniartinneqanngilanga. Tassa sooruna nukarigaluarma Nikkulaap Danmarkimi imaattoraangat. Oqalugiaraangami ilaanni assersuutigilersimavaanga. Qallunaat angusiniaraangamik ukiorpassuit atuaqqaarlutik aatsaat angusisarmata. Kalaallilli peqarsorujussuummata ilai. Tassa isiginerinnerminni ilikkartarmatigit. Tassa oqarputit ajunngitsumik sanasimagakku suli tinginngitsoq una illu najukkat. Tassa qajannaarsornissaammi taamani ilikkareersimavara. Meeqqakka tassa perulersut. Ugguuna majuartarfeqanngikkallarmat, ugguuna alannguatungaagooq inganorsuatigut majussorparput. Siumansiami nalaa imarsuugallarmat. Tassa tamassa immaqa killeqarfigigaluaq. Tamanna imarsuaruna nunniorlugu tassa nunanngortitaat. Maniitsup akisuupilorujussuussaaq pinngortinniarmat. Aap, tassa illuliorfissaanngitsutut isikkoqaraluartoq illuliortiterfigalugit, aamma illit ilaavutit tamakkununnga. Tassa taamaappoq. Kisianni tassa 1920-kkut sioqqullugit tassa meerarujussuanngornitta nalaagut. Maniitsoq qitiinnannguaq tamarmi illoqarfiuvoq. KGH immaqa illuutai palasillu illua. Taakku tapunnagit illut 46-iinnaapput taamanikkut. Piniartut kalaaliinnaillu. Tassa nuliarigalugit siulleq eqqartorpat tassa pingajussaat ernigaluarluni toqqutigisimagaa. Tassa aappersimavat. Suu, tassamaappoq. Taamaappoq. 36-mi toqugami. Taava 48-mi taanna kingulleq pivara. Taamanikkut piniarluartunngoreerlunga pisaqajasorsuullunga. Tassa 37-mi taamanikkut piniartorpassuarnik aamma ukiup kaajallanneranut puisinik amerlaneqartoq taava. Qassinik qitornaqarpit? Tassa massakkut arfineq-marlunnik meeraqaraluarpugut, ilaajaa peeruttara. Morten Rossingiugaluaq aamma tassa atorfilittatuarigaluaq 75-imi kontorassistentiugaluaq. Tassa aallaleritunummi ajunarpoq aamma taanna. Arlallit aamma nalunngiarput aamma peerunnikuuvoq. Aamma mikisuimik meerarsornikuuvugut. Tassa imaattoq qitornavit Aamma kinguaassiornerat oqaatigivat 100-jut sinnerlugit ernutaqarlutillu ernutaqqiuteqartutit. Suu, taamaapput. Taamanikkut pissarsiorluartorsuugama inuutilluartorujussuugakkit aamma ataatama piniartunngoqqaarama oqaasia puiunngisaannarakku. Nikallujuitsut eqiasuitsut pisassaata ornittarumaarpaa, ilumoorpoq. Massakkut inuusuttunut taanna oqaatigiuarpara. Tassa ilumoorami. Taanna pisassarput nammineq aggernavianngilaq, uagunnaq qinigassarput. Taamaattumik nikallujuillunga piniarniartuartarama massakkutut puiseqartiginngilaq taamanikkut. Ukiumi illuanut saannerani puiseerutaasavittarpoq. Ungasissuliartinnanga pisaqarneq ajorpunga. Ilaanni kisima qajartorlunga ullormut. Ilaanni perluliussaasarpunga. Tassa imarsuup atugassarititai tujorminartut allaat ilanngullugit tamaasa misigivatit. Tamaviaartaqaanga. Tassa imminut tatigilerluni inuuneq oqinnerusutut ilersarpoq. Tassa qajartuleraangama soorlu toquluunniit eqqarsaatigineq ajoriga. Kingualuaruma kissinnaagama. Tassa taama imminut tatigilerluni taama tatiginartigaaq. Anorlersikullassuaq ilaanni qajartorlunga pisaqarfigisarakka. Tassa piniartuuvutit, piniartuissuaq. Kisianni aamma sammisaqartarputit soorunami pinianngiffivi nalaani. Suut aliikkutarissallugit nuannaraagit? Tassa arlalissuit suliusaarneq tassa pisinnaatillunga suliassaqartartut suliuartuartarpunga. Ikiortariallit aammalu nammineq angallasiortuarnera qajaarukkama 48-mi umiaaraq angallasiuppara. Uani aasaq manna aggustimi Atuagagdliutiniippoq piniartorsuaq 90-iliilersoq. Tassa uanga. Tassalu qallunaap nakorsaralaap tassa allaatigisimavaanga ilaatigut eqqorluarpallaanngikkaluartugut. Aap, sutigummita. Tassa taamanikkut piniartutummi inuutissarsiorama pisassakka ilaanni kusanarpianngitsut pisarisartorsuuakka. Ilaannilu unnuami aatsaat tikittarlunga anorisiuleraangama isumaalutsitsiluusaartuartarpunga. Massakkullu avatikkajaakka tassussaajunnaarput. Paatinni anorlersumik tigumminiapilortarnersuaq. Taamaakkaluartoq tassa 90-inik ukioqarputit aammalu taamatut ukiorpassuaqartutut isikkoqanngikkaluarputit. Atuarneq allannerlu aamma aliikkutarilluarnerarpatit. Ilaana tassa suli ingerlataraakka tamakku. Tamakku suliassarviunnguit iluamik suliarisinnaajunnaaraluarlugit tamakku atuakkallu samminerulerpakka massakkut. Aammalu tamakku nutaaliat atuakkat oqaluttualiat soqutiginngilakka kisianni pisimasuit tassa nuannernerpaajusittarpakka soorlu piniarnermut aallarteruttornerani tamakku atuartakkakka atuarumatoorujussuusarama siunnaaraangama. Tassa atuarlugit qanoq ilillunga pissarsiffigisarpakka. Qajartorunnaarama peqatigiiffialussuit sammilerpakka. Massakkut Blå Korsinik ataqqinammi ilaasortaavunga. Aammalu peqatigiinniani suli ukiut amerlanerusut ilaasortaallunga. Aamma sunngiffimmi sammisaqartitsivik Fredensniuni. Aamma ukiut qulinngorakkit ujamittaarpunga. Aammalu erinarsoqatigiinni ukiualuppassuit. Ilagiit sinniisaanni aamma ukiorpaaluppassuit suliffigakka. Tassa peqatigiiffilerineq aallutarilluartuusimava aamma. Tassa utoqqaat peqatigiiffiat tamaani nutaannginnerpaartaavoq, aallarteqqaarput sineriassuatsinni 1972-imi aallartikkami. Taamanili aallartisimalersorlu formanditut sulilerama ukiualuppassuit qulit sinnerlugit formandiuffigaara. Massakkullu ataqqinammi ilaasortaavunga. Aap. Tassa inuit avatangiisitit aamma soorunami aliikkutarikutsoortassavatit, kinguaatsit pingaartumik eqqarsaatigalugit. Suu, taamaappoq. Nunaqqatikka nunaqqatiginngisakkalu soorlu aliikkutariitigalugit sammisaqaakka. Soorlu inoqatinnguakka ikiortariallit ikiorusuttaqigakkit. Ilaatigut siunnersuisartuusarlungalu pisarama. Allaat telefoneqalermat ungasissuminngaanniit silassamik paasiniaavigisarpaannga. Tassa piniartunnguliaratta oqartarpunga piniartorsuanngorumagaanni una palasassatut ilinniartariaqartoq. Qajaq ilikkarniassagaanni nukilissuusariaqarpoq. Aammalu qaannap qanoq iliortariaqarnera imminut illersussagaanni tamakku ilikkartariaqarput. Aammalu sila qanoq innissaa, anoreqarnissaalu nunallu tamaasa ilisimasariaqarput atii tamaasa. Piniakkallu tamarmik immikkut piniarnersaanut ilikkarniartariaqarput. Taamaammat oqartarpoq palasassatulli una ilinniartariaqartoq. Tassa sila takuinnarluguluunniit qanoq silassaq ikkumaarnersoq illit eqqoriarluarsinnaakutsoorpat? Nalaganngikkaluarluta eqqoriartarpugut uniorpallaartarnaguli. Nalagannginnatta ilaanni soorunami uniortarlukasaagaluarpoq. Kisianni tassa eqqupajuttarlugu. Tassa taamatut silasiorneq, tassa piniartunnguleratta silasiorneq ilinniakkatta annerpaartaasa ilagaa. Maniitsormiuittut imminut taavutit, arlaannut sineriassuarmi nuuffeqarnikuuit imaluunniit inuunerit tamaat Maniitsumi najugaqarnikuuit? Angalaalertulaarpunga, Ilulissat tikillugit avannarpaqarnikuuvunga, kujammullu Qaqortoq tikillugu angalanikuuvunga. Maanga eqqaamiutsinnut taamanikkut piniartunngoruttorama paartoqartarallarmat allakkani soorlu niuertorluunniit paartitsigaanga palasiluunniit eqqaamiutsinnut paartuugajuttaqaanga. Ilaanni sila pitsaavallaanngitsoq angallavigisarpara. Taamaattorli apuuttarput pajugutitit. Ilaana naammassisarpakka. Aammali qajartorninni tassa qujanartua piniaqatinnguakka arlalissuit annaattarnikuugakkit. Taamaammat kunngimmi Seqqarmiunnguamik tunineqarpunga. Ukiorpassuit qaangiuttut Seqqarmiunnguamik tunineqarpunga. Tassa taamaalillunga arlalissuit annaannikuugakkit. Nuannaarutigisarpara sumilluunniit nersornaasinneqanngikkaluaruma. Aamma nunakkut aqqunarsarnikorujussuugaluarpugut. Qanga aasisartorsuugallarmata pavanersuaq qavanersuaq. Tassa uanga nunngutaavunga taamaattut. Nuliaralu ukiigatta toqusoq tassa ammiakkuugaluarpugut. Isortoqinnguaninngaanniit Nuup iluata umiartagarsuatigut avannamut itivigiaa naqinnersuakkut. Tamakku tikillugit illuatungaa 90 kilometer Atammikkut kiluatigut qaangerlugit pisuttarpugut qaannagullu nasaralugit. Assa. Tassa aasisartorsuit angumeraasi ilissi. Tassa marlunnik pujortuleeqarnikuugaluarpunga qajarukka. Tamakku tamaasa aqqusaartorpakka. Aammalu maskiinat assigiinngitsut tamaasa atuarsuttarlugit. Siullermik angalaleqqaarpunga umiamik. Umiaq atoqqaarpara. Taava qajaq. Tassa taamaallu. Umiatsiaq glasfiber pujortuleeqqat. Tamaasa aqqusaarnikuugakkit. Tassa mittarfittaarsuarsi pillugu oqaloqatigitsiarakkit oqarputit siulitit oqaluttuukkaluarukkit upperinavianngilluinnarsaraa taamaattutaarsimasusi. Taamanikkut sinnattorineqarsimanngisaannarpoq taamaattortaarnissaq. Qassiffoorimiuna tyskit timmisartuat tamaanga takkuteqqaarmat ila tupinnaqaaq pisimasuli pilorujussuuvoq illarnartunik. Taamanikkut timmisartoqaqqaarmat tyskit timmisartuat. Taamanikkut sermersuup aatsaat qulaanneqaqqaarsimavoq. Tassa taamanikkut nuannersulerujussuuvoq. Susoqarami? Tamakku ilaatigut isigiuarlugit nivertarsimagami sanimut salli ajulerlugit. Ila tamaanga nunamut toqqortorlutik suna silarsuarmi ajortumik pisoqalerasugalugu toqqortortarsimagami. Tassa takornarlutik. Ila tassami taamanikkut sila pisorpaluttorsuanngorami. Soorlu tassa silarsuaq aserulersoq. Taamanikkut tamakkuninnga sinnattorisimasaqanngisaannaratta taamanikkut timmisartoq. Tupinnaqaaq taamanikkut takugatsigu. Tassalumi sungiusillersoq. Aap. Ima una mittarfittaarsuarsi eqqaariarakku, nikissallutit arlaannik pileritsappit timmisartoqarfik taanna aqqutigalugu mittarfik? Tassa eqqaasara unaavoq. Ippassarlu takanani ataatsimiikkatta oqaaseqarusuummeraluarnerma ima ersiutigissagaluarpaa. Piniartunngoratta ullorama ratta. Manna ukiakkut assarnerajuttorsuusagami assoqutsertarami sikorsuarmik. Taava ullaakkut taajanna illoqaqqajarsimanngilluinnartoq. Qaannagut maqqiuteriarlugit pisattagut tigullugit maagaliorlunga taavuna timmisartoqarfiup saqqaatugaagut kangerlukkut aallartarpugut. Maagaliuinnaq. Qasisuissimassuserput. Tikikkuttalu taavunga qaanneriarluta pisagullu attataralugit. Tassa maagaliorluta sumi tuminnguaqanngitsoq ingerlasarpagut maagalioqaluta. Ila qasisuittarsimaqaagut. Aana inuusukkallarama ernera. Aaku nuliani siullermi meeqqakka. Ippassaq takanani qatigaara taanna Nikkula. Namminersortup sanasoq. Aaku kingulliit meeqqagut. Tassa taakku ila. Nammineq aamma qitornarinngisaraluanni aamma. Tassa marluk perortitagut. Tassa taakku Arnarlu Angullu. Massakkut tassa ussinngiuppummi. Angajoqqaaminnik taajuarpaannga. Ilaanni tassa massakkut utoqqanngorama ullaakkut iteraangama angalaqqarluinnarlunga. Tassa eqaarsarusaartuarlunga tassa nukkattarpunga. Taamaalillunga. Taakkuli perlataarnikka ajoraluarput kisianni tassani aamma piniagara uumasorsuaq usiarnikuugakku. Tassa taanna naleqanngilaq. Suna piniakka? Niisarsuaq. Aallaamalluni qaqqivigigaanga usiarnikuugakku. Toqunissaata tungaanut. Tassa taanna tamaviaarnarnerpaatut eqqarsaatigisarpara. Toqulluni nakkallarmat. Imunga massinngilanga. Imaakkami kingullunga erniinnaq katatsissagaluarpara. Nalunnginnakku alera atniittoq. Paatikka alermat nimerpagit makinnik ajulissaga. Tassa kingujumanngissutit. Tassa immaqa uteriisaartorsuugaluartoq. Taava. Ilungersornarnerpaat ilaat. Qajartorninni. Anorliutikkaangama pissuasaraluaqaanga kisianni tikittartukasaavunga. Taamanikkut inuusuttullunga aatakkukka piniukkakkit. Taamanikkut tassa eqiasuillunga sulisimagama allagartaa tassaniippoq. Massakkut eqiasuttorsuanngorpunga. Eqiasuinninnik naammassisakka pillugit aningaasartalerlugit tunineqarpunga. Aana dronning Margrethe-minngaanniit. Tassa aana, kunngiminngaanniit. Kunngiminngaanniit, aa. Tassa allaat. 1995-imi februar 13-ianni pisimavat. Suu. Tassa tassani allassimavoq piniartorsuartut. Aammami piniaruusapalaartarama. Aa. Tassa aamma qajartupilortaramami 1940-mi anorersuallarmat oktoberiaallartalersoq taamanikkut. Louise Paamiut umiarsuara umiiarmat taamanikkut. Tassa kisima maani qajartortoq taavunga persorsuaq. Oqumigaanngikkukku tikinnaviarunanngikkaluaq. Aa. Tassa taanna qajartornerma sakkortunerpaartara. Tassunga killinnialertuugutta maanga pulaarnitsinni qutsavigissavatsigit, pulaalaarsinnaagatsigit, ajunngitsunillu tamanna kissaappatsigit. Qujanaq. Tassalu oqaluttuassarpassuaqaraluarpunga inuuninni pisimasunik kisianni tassa massakkut tallaktiaannarpakka. Oqaluttuassarpassuaqaraluarpunga. Immaqalia atuakkiarissagitit? Siorna allaagaluarama pappialat arlalissuit ineraluarlugillu imminut aasiit nangarama taamani kanartigalunga taamaaliorsinnaanngilanga.